Widzisz, widać coś? Chyba nie widać za bardzo, jak tata ląduje. Nie. No zobacz, tatuś przyleciał. Widzisz? Widzisz, zawracają teraz. Nie bój się, Mysiu. Chodź, usiądziemy sobie tutaj, poczekamy, tak? Na tatę. Spokojnie, tak? Zobacz. Widzisz? Pomachaj tatusiowi. Pomachasz tatusiowi? Nie bój się, myszko. Zobacz, kto to przyjechał. Zobacz, kto to przyjechał. Nie bój się. O. Kto to tam jest? Kto to tam jest, myszko? No zobacz. No tatuś jest? Przyleciał tatuś samolocikiem? No zobacz. Nie bój się. No zaraz tatuś wysiądzie. O, już. No, już. Powitajmy bohatera.